My GW4 endured a fwer ymchwil ac arloesedd prifysgolion Caerfaddon, Bryste, Caerdydd a Chaerwysg at ei gilydd. Rydyn ni'n gwybod nad yw newid yn digwydd ar ei ben ei hun. Rydyn ni'n gweithio gyda'n gilydd a gyda phartneriaid allanol I sicrhau twf economaidd, I gefnogi effaith fawr ac I fynd i'r afael â rhai o'r heriau byd eang mwyaf dybryd sy'n wynebu cymdeithas heddiw. Ers 2013, mae buddsoddiad GW4 o 3.4 miliwn o bunnau mewn dros 100 o brosiectau ymchwil wedi cynhyrchu 87 miliwn o bunnau mewn grantiau ymchwil allanol, elw rhyfeddol o 25 pint am bob 1 pint a gafodd ei gwario. Mae ein rhanbarth bywiog, sy'n cynnwys De Orllewin Lloegr a De Cymru, mewn sefyllfa unigryw I gefnogi cenadaethau cenedlaethol allweddol a hybu twf economaidd drwy ymchwil ac arloesedd sydd ar flaen y gad yn rhyngwladol. Mae gennym ddau glwstwr creadigol. Sector awyr ofad mwyaf y Deyrnas Unedig, ail economi ddigidol fwyaf cynhyrchiol y Deyrnas Unedig ac mae gennym arbenigedd heb ei ail mewn cynaliadwyedd amgylcheddol a'r hinsawdd. Rydyn ni'n datblygu ac yn cyflawni datrysiadau ymchwil arloesol sy'n gysylltiedig â blaenoriaethau cenedlaethol allweddol. Mewn seibr a thraws newid digidol, rydyn ni'n arwain y ffordd gan edrych ar bopeth o ymddygiad dynol I galedwedd arloesol. Mae'n huwch gyfrifiadur Isambart eisoes wedi chwildroi rhagolygon tywydd, gofal iechyd ac ymchwil Covid-19. Mae olynydd, Isambart AI, dan arweiniad Prifysgol Bryste yn cardanhau rôl y Deyrnas Unedig fel arweinydd byd eang y maes deallusrwydd artiffisial. Gyda golwg ar zero net canaliadwy, rydyn ni'n cefnogi targed 2050 y Deyrnas Unedig drwy weithio gyda phartneriaid I ddatblygu uwch glwstwr hydrogen yn Ne Orllewin Lloegr a De Cymru, gan wthio Prydain tuag at fod yn uwch bŵer yn ei glân. Ar ben hynny, mae ein ymchwilwyr yn dylunio tai carbon isel sy'n defnyddio ynni'n effeithlon gan drawsnewid cartrefi presennol yn fannau byw tu hwnt I zero net. Gyda golwg ar ddatblygu iechyd a llesiant drwy'n cyngrair ymwrthedd gwrthfricrobaidd GW4, rydyn ni'n mynd i'r afael â bygythiad byd eang ymwrthedd gwrthfricrobaidd gyda dull gweithredu iechyd cyfunol. Mae ein rhwydwaith ymchwil iechyd meddwl yn uno ein harbenigwyr blaenllaw ym maes iechyd meddwl a niwrowyddoniaeth I fynd i'r afael â'r heriau critigol ym maes iechyd meddwl. Mae ein ffocws ar gymunedau creadigol yn defnyddio ymchwil ac arloesedd sy'n arwain y byd I greu swyddi ac I gyfrannu at hunaniaeth unesig, bywiogrwydd diwylliannol a thwf cymdeithasol ddiwylliannol. Mae GW4 hefyd yn ymgyrchu I fynd i'r afael â materion polisi hollbwysig o wella gofal plant ôl-ryddedig I rymuso ymchwilwyr a meithrin cronfa dalent amrywiol a medrus ar gyfer yr economi wybodaeth yn y dyfodol. Gyda'i gilydd, mae'r ymdrechion hyn yn tanlinellu ein ymrwymiad I sbarduno newid trawsnewidiol, twf economaidd ac arloesedd a raddfa fyd eang. Gweithiwch gyda GW4, lle mae cydweithio yn sbarduno arloesedd ac yn arwain at ddatrysiadau yfory. Cysylltwch â'n tîm heddiw I ddechrau taith I sbarduno newid a raddfa fawr.